Tripura motha chikonsa party hne sanai sawai tongo phiaba o chikonsa party tabo kotor samungkhai na bukhak yapri sewai tongo Tripura hasini kamini simi doli chengai kulipra wi tabo kwbangma bodolo Tripura motha no hamjak lai juda bodol jakarei phai tongo Tripura mothani banatolawo abo haikono Longdrai Valley 48 koromsoni bising Swikar Tisha ADC village BJP yakrei Tripura mothani banarom lakha khungban nukhuni khorok nuchisa voter Borokno bodol lamsugui yasaka YTF District Vice President Binanda Tripura GS Kirpas Burma Tripura motha ayuk lokthong DWF ayuk lokthong BJP yakre Tripura motha phanirna khabai khukbai lamsogo BJP ni kini o jaga jamitisa village committee na andaro sikurtisa kami o tini thanchano hamjagui yakai bobagrani je thanchani khorangna hamjagui tini BJP party ni pas family ni 21 voter tini joining khaika taman bagai hingke borok saimangka tini Tripura hao o dofano phiyangnani bagai yakai Tripura sarangni thinang ni lama kaisana tongsibo bobagran bisingte jeng je purwo Greater Tripura manai yakaba je prusung alaja haste manai apun sing o dofano phiyokjaknai tini obo borok saimangka saimamani yagulono tini o security sani pas family ni 21 voter sini Tripura motha joining khaika amon bagai belakhaino khatong thogo belakhaino khas rango tabo koinamu chungo tini ondong media rang bisingtei Tripura hasta gnangei sini tongkosong lukurok takhono bubagran thanchani khorango phaya je khajani takuktai bukuksong yakaba bubagrani thanchani marino riasa gya borokno koinamu chungo phari khajani takuktai bukuksong जों tini 72 বছর kaithangka जों tini o Tripura rajyo राजनीति bai sikar khaijakmang जों tini onek political party khailaika Congress CPM tini BJP khaika haipono जों tini kami amchairokni chini khajani takuktai bukuksongni kuno slaijakmung nuhuya kamini slaijakmung chung nugya abon bagai phari जों kaisana lama tongsiwo bwskang 2023